Hurian itu hatta taparade maroha doho pikirata laho marsoba tutu hatta. Parjolo mahita martangiang nahohom diingan at tabi. Amen. Mare de mahita. Mar hite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni ton di porbadia nat palangi dohot tanoon. Amen. Parangion hamuma natamadi Tuhani marguru tu saddok lomo ni rohana. Mar parbuehon parbue marhite-hite salhut ulaun na denggan. Oloi hamuma Jehovah marhite-hite las ni roha. Robe mahamu tu jolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohan na sumurung. Sa togihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami, lehon madihami haporsyaon na sitong, asa holan hosabing haposan nami, unang loas huriam marhaposan tuaka na dihasyanganon, ay holan hodo haposan dohot haporusan, say asi maroham, patuduhot tuhami dalan tuhatuaon, asa jupang hami, asi niroham na gudangi, Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tangihon hamuma pati ni debata ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaomu jada dang jadi sumanomu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yanggo tung gabe si sobbaon manang siuluan. Dia do lapatan ni i odo. Ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsoba tu sobbaon manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani. Jaladang jadi olua begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Ido sahatna. Atong martangiang mahita mangido gogo siya tuhatta laho mangulahon patiknay. Ale Tuhan di bata say pergugui mahami mangulahon na ubar tu patikmi. Amin. Tapaserep jala tapauduk marohatta diadopan di debata laho manopoti dosatta martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di banua gijang para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangalasion nami na gudangi di julum. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami sa luhutna. Ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Baga-baga ni dibata taringot tuha sesaan ni dosata. Para siroha jala pardengkan basa do Jahuba, labat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibahet tuhita hobar tuak ka dosata,
Jaladang di balosot tuhita hobar tuakka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah diakka nama kabiari ibana. Hasangapon madi di batana di gijang. Amin. Hata ni debata epistel turpuk di hari mingguon imana tersurat di 2 Musa bidu 10 ayat 10 sada sahatu ayat 10 lalu tajahama margati soring. Dungi ninna Jehovah matu si Musa songonon. Nunga hubege pangutunutun ni halak Israel dok maturasi jadi dumbo dari Roma marhulalan akalote tung ditutup do parsarwani jala mandugot nai marpiahan nabur humaliang parsarwani. jadi manai nabur na marpiahani ida ma adong mararak sisik ni halonan sok natara metna. Jadi dung di ida hala Israel akka didok bema tudunganna manhu ahadui aidang di boto nasida manang ahai alai ninna si Musa ma tu nasida ima sagu-sagu nanilehon ni Jehovah Tuhamu bahen si panganon. Buti mahata nati manahon ni Jehovah bahu mahamu siani ganuk marku na panganona sasolu sasawala marpulu tu bilangan ni kawanmu ganuk mabuat marpulu di sini kutu-kutu. Jadi di bahen halak Israel masongoni adong napapungu gudang adong napapungu otik. Alai solubi gagerang along lobia mendapat gudang jalarang kurang mendapat otik ganuk marpulu tuna perkamasa Malaysia. Ido sahatna mertua maaka na tumangihon hatani di bata jala na upeopsa. Amin. Amin.
tahatidakkon ma haporsiautai songon hinatidakkon idongatta sa haporsiaut di sadok portibion rap mahitamadok. Ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatudusan natmo palangi dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadaing iman tinubuhun si Maria nagabe-gabe sato di purbadia adorang suhabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matarpajal lo iba na dihaw pinarsilang na tuat tubanua toru nung ditanam na mula mangolo diari patuluhon. Na manay tu surgo laudu tu siyamu ni debata Jehovah amanay pargugu naso hatudusani di sima iba na pemamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolo dohot na mate. Ahu porsea di tod di porbadia jaladong sada huria na badia huria atau panihalak Kristen akka na badia dohot dihasasan di dosa dohot dihatai na maddok mula mengulu sugut daging halak ng mate dohot dihanguluan na surasuda. Amen. Tabigema titing masa di huriatta. Titing namasa di HKBP Sutoyo Minggu 1 Agustus 2021. Na perjulo goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion ima minggu pasiaho dung Trinitatis. Manang minggu pasiaho dung minggu hasituli sadaun ni debata. Topik minggu mengaradoti hasadaun ni toddi. Paduahon titing perbagason. Titing perjulo nang majalo pasu-pasu pardonga saripeon Febri Windai Sidauruk anak niamata situa Rusben Sidauruk tubuh ni inata rumodang burwaritonang ruas ni HKP Resort Cipayung Cilangkap dohot orana Berliana Novitasari buru gultum buru ni amata mangatar gultum tubuh ni inata Eslina buru siregar nahinan ruas ni HKP Sutoyo, Resort Sutoyo, sian sektor perserahan. Patuluhon denak na sorang. Na di hari Senin 21 Juni 2021 di basa-basa hutuhat tado sada denak buru di keluarga Silvanus Titus Takin inatai Desi Mulasari buru tabunan. Ipas do denak isong songoni nang natorasna. Papaton sermon perhalado melalui Zoom. Mulai hari Selasa tanggal 7 Agustus 2021, perhalado ke Vistoyo, patupah sermon perhalado marhita Zoom meeting, mulai pukul 10 siang WIB. Link dibagihon 30 menit, ada orang so mulai di sermon. Palimahon pertanyaan bagi jemaat doh perhalado na terpapar COVID 10 siang. Di hari Sabtu 14 Agustus 2020 sada patupon huriat tado ibadah dohot dua bersama tu kesembuhan mana pemulihan ni ruas do perhalado Sutoyo na terpapar COVID 10 sia marhite Zoom meeting ibadah dohot dua bersama di Patupa pukul 10 sia link Zoom meeting di sagio situ sektor 30 menit ada orang so mulai ibadah paunopon per minggu dibagas. Kabar tu perpanjangan ni PPKM darurat level 4 tanggal 2 Agustus 2021 dot arahan ni Menteri Kesehatan Gubernur DKI dohot preses SKB Distrik Walu DKI Jakarta marhite surat nang jinalo taringot tu per minggu di gereja pabua ibadah minggu HKB Soyo tanggal 1 Agustus 2021 dipatupa secara online manang live streaming jalatai hutum ma dibagas tabi ibadah minggu tanggal 2 Agustus 2021 di gereja Masoh Majo ibadah minggu boy matai huton marhita channel YouTube HKBP Sutoyo minggu pukul 10 bahasa Batak dohot minggu pukul 15 bahasa Indonesia
Songonima pinasahat buah-buahun tuhita ruas ni hakabistoy do ruas tamu. Toktong mahita menjaga kesehatan bi jala tay hutum ma protokol kesehatan. Tatangyakom ma asa tumibu salpo sahid koronaun di pas-pas tuatta hita. Pidu, pendaftaran jemaat terpapar COVID. Pabartu pengiduan sedistrik Uelu DKI Jakarta, pendataan taringot turuas na hona COVID 10 di gelombang na kedua honon di bulan Juni sah tu sonari. Pinabotoh turuas dohot perhelado na hona COVID 10 asa dipasah madata tu situa sektor nabi. Di saluhu na izumulu pasatami moliate. Tuhatama na mga lehon hamemelum ni sahid dohot hahipason tuhita saluhuna. Paweluhon pertangyangan sektor live streaming. Patupon di Huriata do pertangyangan sektor marhide ibadah offline di gereja do live streaming di hari Kamis 5 Agustus 2021 pukul 10.30. Nah hinasuhuton ni perdita dohot perhalado kay Bistoyo. Pinangiyum tu na makasuhuton perdita dohot perhalado asa Roma dohoti ibadahi. Jala ruas na di sektor-sektor buhay mama dohoti ibadahi marhite channel YouTube ni Huriata. Ling ibadah pertangyangan ini di segi situ sektor 30 menit ada orang sudah dibuka ibadahi mersangak ma dewata. Persiahun buah-buah turuas taring tuyuran. Nungadi pabotohon Huria marhite titing soko binang ditongos tuhita marhite WA group. Huria dohot sektor B. Di bahini pinangidu ma tuganup ruas asa taparraham ma kuarta B. Mula dong nasala manang naikos si patureon asa tasukum ma tu sekretaris ni Huriata. Pasapuluhon. Berita habuk ni roha. Nunga jumulu marujung ngulu ruas ni Huria resensi burusi lain Minggu 1 Agustus 2021 tutup umur 55 tahun. Pinabilihon ni amang tuwing siyan sektor penas. Tuhat teman mga pulis di keluarga na tiningkal honna. Sabtu seda sumbangan bunga altar. Di Huriat tado sumbangan bunga ni altar tu Minggu tanggal 1 Agustus 2021 sian NN hamula tahun nasida ala di jalur nasida masuk gabe anggota Polri di pasu-pasu tuhat tama napasahato sumbangan ni lawasi koput tingon boy mata jaha di titing PDF nang di sagihur Huriata sangoni masak ni titing di Huriata di Minggu sadarion di pasu tuhat tama hita saluhuna butima. Mared di mahita. Saya
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras mari kita saluhutna, dihamunaka dongan saha porsiaun di bagasan Kristus Yesus, namar minggu di bagasan tikion, na adong noaing di bagas joro, atik pe toropsos piga, dohot nama dohoti sian bagas taganup, tatangihon majolo hatani de bata, nagabe jamita di minggut tasadarion, ima nanienet sian surat ni Apostel Paulus, maddapoton huria na di Efesus biddu opat, ayat sada sahat rodi ayat pitu. Songonon mahatana takasma tapaihutihut di bagasan rohat tabi. Asa au natarihot di bagasan Tuhani, huapoi mahamu. Parangehon hamu manatama hobbar tu pajouon nauk songgop tuhamu. Martoruk ni roha situtu, marlabok jala marlabbas ni roha, masih hehean di bagasan roha na holong. Haringga sok kamu mangaraduti hasadaun ni toddi pinadumu ni dame. Aisada do dagingi, jalasada do toddi. Ai songoni do hamu tarjou di bagasan sada pakirimo di pajowoni. Sada do Tuhan, sada do haporsiaon, sada do nang padidion. Sada do debata amani sasudi, si gonggomi saluhut, si toru si saluhut, jala si ingani saluhut. Alai tuganup hitabido di basa-basahon asi-asii, marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus, ido sahatna. Dihamunan kadongan saha porsiaun di bagasan Kristus Yesus, dia do tutu narumikot di bagasan ngulut taon, antara ni penampilan dohot kepribadian. Dan apala takas binoto manang na songo dia do boy lapat tonota penampilan non di hatabatak. Alai tarhira-hira jagar manang pajagar hon. Ala gudang do jolma merpikir adul do rumikot penampilan baik sian kepribadian. Manang sian hadirion karakter manang jadi diri. Alanido bahin na gudang sudah natasari hanya untuk penampilan saja. Jala mungkin boido do honor ra biar mati asal stan ate, asal dengan gayana. Jala memang penampilan baik, gak bisa ada bentuk penghargaan do itu jolma tunahumaliak kita. Banyak orang yang menghargai kita, banyak orang yang memberikan apresiasi kepada kita ketika kita berpenampilan baik. Jala marhite-hite sian penampilan baik pe gudang dotong mabahen lomo rohani jolma makatai dohot hita. Contohna out sugari satabi isi dungo hita, manang isi dungo hita, dang mersuap dope maaf belum sikat gigi lagi, mulu makatahatai hita tudongan tersongon na haruk do pakilalan di dongan nate. Sasongon na mersuap junian amat tahun, asasongon na segari daun, lomo marohani dongan makatai. Alai mulu songon na tadok nak kening satabi, sesongon na bakoldo ate, dang lomo roha merliling-liling makatai. Jala marhite sian penampilan baik pe boido hita dihaposi halak. Jala dilehon ulaun marhite hite sian akaragam niak kasiulota.
Bodo honot tarupani sianu matadok gabe mangulah honon. Wado pa non ni tuan nami. Ay sipatuna pe subuhi ditali inna rupani kan. Alay mo lo baga go bagi rapi. Iba na marsipatu buy ma tabay ma. Alana sipatuna pe songon na marhilong goy daon. Barat tiradok doy bana. Itu merupakan penampilan yang baik. Dan memang berpenampilan baik tampak serius dalam mencapai tujuan gabe Roma iklan nama dok, kamu adalah apa yang kamu pakai. Alai mas say gudang do gunani berpenampilan baik, alai gudang musedo biaya taringot tu penampilan. Karena memang demi penampilan orang akan segera ke salon secara teratur. Orang akan selalu melakukan perawatan kulit, orang akan selalu melakukan perawatan wajah, suntik vitamin dohot lan akana asing. Jadalada holani godang do biaya merawat kuku, merawat jari, dohot lan akana asing. Dan ini bisa dinikmati orang dengan bervariasi harga. Adong na arga, adong na satonga arga, adong na produk luar negeri, adong na kawe mirip tu aslina, adong na tradisional, jamu-jamuan, dohot lan akana asing, alay laos gudang musedo na palsu ate. Oleh karena itu banyak jenis aksesoris dari logam mulia laku sude demi penampilan ate. Habis ludes rupani, mau luduan, na palsu pe. Laku do demi penampilan. Alani ido bahin na dipaingot Tuhan Yesus taringot tu penampilanon ay sumado hamutu tanoman na hinapur. Akan adinggan berengon sia duru HP marisi holi-holi ni namate dohot nasa narotak. Boita batudos di Matius 20 ayat 27. Jala ubahin ido bahin gabe didok lebih utama adalah isi daripada penampilan. Molo penampilan ni songon na tadok na king manang songon na nidok ni Tuhan Yesusi songon na hinapur dui. Humus na honahamur honakapur do kanampilan dari bagian luar. Lanido gabiro edeni halak batak anggwala rupa do bah naminekap dui hinin na rupa ni. Lanido benda gabe didok dada gulut diarta manang dada naguluk di rupa au. Anggo arta nasinari dui, anggo rupa naminekap dui. Dan bahkan di dalam 1 Timotius 4 ayat 8 aiotik doguna nina pabosihud daging ala itu saluhut dohase hadaulaton ay hangoluan noaing naksugut di baga-bagahon tampil baik, tampil tegap, tampil six pack, tampil atletis. Otik dogunana alai hadaulaton saluhut nado hasea. Itu adalah pengalaman, itu adalah pendapat dari sebagian orang madok rumikot penampilan. Tetapi ada juga yang mengatakan kepribadian adalah lebih utama di dalam kehidupan ini. Adul umargado kepribadian sian penampilan. Umargado jati diri, umargado hadirion, umargado eksistensi sian penampilan. Karena memang kepribadian adalah cara daripada seseorang untuk menunjukkan dirinya dengan cara bersosialisasi dohot akka jolma na asing. Jala hadirion ima ciri na menonjol di sahalak. Buido ropani dohonota kepribadian anggoi dang natarhuturi anggo di paddapot. Itu adalah kepribadian. Anggoon inat taon manang amat taon perila doon. Itu adalah kepribadian. Adong dodongan rupani namurah marsaor. Itu adalah kepribadian yang supel. Halak na buas mangaleho didok mai kepribadian na dermawan. Halak na perbiar didok mai kepribadian ragu-ragu. Dangadong kepribadian na tidak ada jati diri dan tidak ada eksistensi.
Jala memang gudang dapat nama dok akka perempuan, dia selalu memilih pasangan hidupnya yang memiliki kepribadian ate. Tak songon nia adongan, adong jabu pribadi, adong mobil pribadi, dang nasongoni maksudna. Alai memiliki kepribadian. Sahalak perempuan memilih pasangan hidup bahwa dia memiliki kepribadian, tetapi kepribadian itu juga ditunjukkan dari penampilan. Marudut mamuse dia naidokna, saya lebih suka laki-laki yang berwibawa. Saya lebih suka laki-laki yang ada rasa humor. Saya lebih suka laki-laki yang cerdas dan mungkin pintar dan berhikmat, dan juga sebaliknya. Ini bisa juga terjadi. Bahwa pesongonido memilit perempuan nanaing gabe para di hutana manang nanaing gabe parsoduk bulunna lomodo rohaku perempuan dia seperti kepribadian seorang ibu. Alaya dong do perempuan na lebih pro ibana manang na lebih condong ibana taringot tu materi. Tidak peduli tentang kepribadian dan juga penampilannya. Tetapi yang lebih penting daripada dia adalah bagaimana dia memiliki materi. Tole mak, birong petaho halak na piting adong wanga inna rupani. Ai sonabui warna ni kuliti manuhor manang mabahim martimus dahur ninna rupani. Jadi dia tidak peduli apakah dia laki-laki yang hitam, pekat, manis, atau juga yang putih. Tapi ting adong heveng na ima rupani. Alana mulo marhebeng jolma lambat laun gabe lomodo roha musit sih ninna rupani aka alasan-alasan na asing. Dan memang di dalam budaya Batak juga nilai penampilan ditentukan oleh kepribadian. Adong do upama nama dok sibigo abaroba botar hulik kulingna nauli do naroa molo dengan pakulingna. Itu jelas dikatakan oleh orang Batak. Sibigo abaroba botar hulik kulingna nauli do naroa molo dengan pakulingna. Karena itu juga penampilan dari gaya bicara itu juga ditentukan kepribadiannya. Sian carani jolma pe makatai di boto do songo dia sasitongna jati dirina. Sian carani jolma makuling pe di boto do songo dia jati dirinya. Tidak rupawan tetapi berkepribadian. Gabe uli, gabe bagak. Tidak ganteng tetapi memiliki kepribadian. Dia menjadi orang yang ganteng. Penampilan sederhana ditingkatkan menjadi kepribadian yang sempurna. Penampilan kepribadian itu tidak dinilai dari apa yang dia miliki. Boido pitor dohonon ni sasahalak laho menuduh seseorang menjadi pasangannya atau menjadi teman hidupnya oleh karena kepribadian ade. Manak suwe rupani ba holat dibereng burju, holat dibereng hormat, parumekku mahobah atau helakku maho. Alai songon dia do nanidok ni Paulus taringot tu penampilan dan kepribadian berdasarkan tujuan. Di dok Paulus penampilan dohot kepribadian ni halak Kristen berdasarkan tujuan hidup. Sonari ahado rikot nahita namanguluon. Ahado rikot nahita gabe halak Kristen. Ahado rikot nahita gabe marparsauran. Tentu semua ini harus kita perhatikan bagaimana kita hidup sebagai orang Kristen. Lo janai hita gabe halak Kristen anggoda ngadong sakap doh tujuan ni ngolutta. Lo janai hita gabe halak Kristen molo holan padenggan-denggan status. Lo janai hita gabe halak Kristen holan gabe penampilan songon natadok nakin. Tetapi saya lebih condong mengatakan menjadi orang Kristen
harus bisa tampil, bukan penampilan. Ai beda do penampilan, dohot na tampil. Mulo penampilan, hola pajagar-jagar hodoi. Alai mulo tampil, dia dapat diandalkan. Bui di patujolo, bui gabe sitiruon, bui gabe di jolo. Alana di dok hita molonung gabe Kristen ikos songon na margati baju do hita marpahian nai baru alani Yesus. Tentu kita semua ketika sudah berpakaian sesuai dengan peruntukannya, dan itu kita harus mengerjakannya sesuai dengan pekerjaan kita. Ai molonung ngatagat di baju-baju ta marpahian na denggak kita dan mungkin be sai jamaat ta akka nama baik kita rotak. Satabi molonung ngata pakke sipatu marsaloar gajang maaf markemeja, bahkan pakai dasi, bahkan pakai jas, dan mungkin behita manapui alaman manang mabakar-bakar sampah dohot lanakana asing. Tetapi kita harus mengerjakan sesuai dengan pakaian kita. Somalna dipakai jolmak pahean nasongoni tu pesta mak. Somalna dipakai jolma pahean nasongoni marminggu mak. Sugari tapakke rupani songon pahean natadok nakin alai tortajamai muse akan apa ture-ture alaman, manang pature-ture kembang, mana hui, bamungut sampah, mana pola mani doh lanak kana asing naho bartusi, ulu doh ni jormala ngabulay marsahi ramat tanah teh hinna. Ay buasa besongon ipok pahian na alay say di jamai. Sarupa dui. Ay molonung nga tapakke pahiata pahian di jabu. Contoh marsalawar pedek satabi, markaus-kaus oblong, bada tumungkir rohi tatu gereja ate. Ulu duga bedo ni jolma. Ay nong bohado nga marsahi ra. Amat taiba, ay warua, marsalawar pedek pongi mana rotu gariza, merkaus oblong, buka-buka baju museina, ngamar sai irai, ulu dodohonom na songoni, alani unang be jolma nasi rotu garizon, marsalawar pedek, mulu lahu beribadah, hidat tong lahu beribadah dona hudok, mulu lahu marminggu. Ala di dok, di Roma 10 ayat 14 alai sulukon hamu ma Tuhan Yesus Kristus jala unang masarihon hamu daging muna laho manggohi hisap-hisapna tujuan hidup kita mangulahon pajauan ni Kristus yang seiring dengan panggilan. Diat sada di dok asa au natarihot di bagasan Tuhani huapoi mahamu parangehok kamu manatama hobbar tu pajuon naung songgop Tuhamu. Panggilan Allah membuat kita untuk melakukan, panggilan Allah menjadikan kita untuk berbuat, berpenampilan dan berkepribadian sesuai dengan panggilan yang ada pada kita. Didok martoruk niroha sadiri, penampilan rendah hati, humility, idealo debatado, akka nagijang roha alai dilehod do asi-asi tuakkan naserep marroha sada Petrus 5 ayat 5. Kata rendah hati keduanya berasal dari, dan kata rendah hati dan manusia berasal dari kata Latin yang berarti humus, dan bahasa Inggrisnya ada humility, artinya bumi dan tanah. Jadi kerendahan hati memiliki pengertian menempatkan diri membumi ke tanah, memandang diri ke dalam bumi dan tanah, melihat diri kita sebagai manusia dari bumi, dan menyatukan diri kita dengan bumi dan tanah. Alani marturuk di rohas itu tuh marlapatan mai dohot padohan aku ini bukan siapa-siapa. Aku ini tidak boleh memuji-muji diri. Aku ini mengakui keterbatasan. Aku ini menjunjung kebenaran. Aku ini bukan manusia sempurna. Aku ini harus menghargai kelebihan orang lain. Molo adong dongan naitor diakui halobian di donganna, itu adalah ciri orang
yang memiliki kerendahan hati. Molo seadong dodongan nasay patujuluhon manang nadumenggan nabinahen nasian nabinahen didongan na, atau mengatakan dan tidak menghargai apa yang telah diperbuat oleh sesamanya, hati-hati ya manginang, jangan-jangan kita sudah masuk ke dalam keangkuhan. Dang namadok najalotak karena salah, tidak. Tetapi hargai apa yang telah saudara kita lakukan. Hargai apa yang telah teman-teman kita kerjakan. Unang tahilala dumengga kita siadongan. Itu adalah cirinya. Martoruk ni roha. Odo nagabi bumi mangihoti di bagasan hasadau di tonga-tonga ni keluarga secara khusus. Dan secara skop yang lebih kecil adalah mangihoti hasadau di tonga-tonga ni keluarga. Jika tidak ada kerendahan hati di dalam keluarga, Boy dodohonota, keluarga itu bukan lagi keluarga yang harmonis dan bahagia. Tetapi keluarga itu bisa saja diibaratkan sebuah, dulu ada yang dinamakan dengan gelas Duralex ade. Molo gelas Duralekon, pada masanya dia akan pecah dengan sendirinya. Alanung nga adong tikina, boy do ibana holad dirak piringi be ibana putar sendiri sama sarsar. Bisa-bisa di dalam kehidupan kita juga bisa saja demikian. Holan mapai mahotiki ate. Saya songon nadinggani daun alai dangadong kerendahan hati, suatu waktu bisa menjadi pecah. Jalamar toruk ni roha. Odonaikon gabe pakiota di tonga-tonga ni huria. Diinganan di dia hita mangula martoruk ni roha. Di boto hagalionna dia tahu keterbatasannya. Ditaddah hagaliun, ditaddah hahurangan. Apa sih manusia? Terbuat dari debu tanah. Dang sian orbuk ni mas hita di bain ate. Adong dorbuk ni mas, adong dorbuk ni tano. Alai orbuk ni tano do hita di bain. Nabui malala, nabui mahiyang, nabui murah matapor, jala nabui murah mago. Ay molorbuk, hola di luson, hola nibus, mago, habang. Jadi orang yang rendah hati harus menyesuaikan dirinya dengan debu tanah tersebut. Alan ideban nagabi di dok Paulus, alai di bagasan inganan namura matapor, bejana tanah doar tanamion. Nakuboto manang natabigi, renungan beberapa hari yang lalu. Asa debatana punah hagugone na sumurungi unak kami, sehingga kemuliaan itu ada pada Allah. Jalama seri koddo padongani pangurupi di hita imajol mana asing. Jika tidak, kita tidak akan bisa terpakai. Rikoddo jolma mengurupi kita, siapapun itu. Unak tadok rupani kosyanu dolong aku sebuidingkan, tidak. Bagi saya itu bukanlah manusia yang benar-benar mempunyai tanggung jawab. Alai manangisi pedongat tamangula ikon boy. Molo martoruk ni rohani dongan idora naikot tabake. Napaduahon ima marlapok ni roha lemah lembut. Yunani mengatakan perautes, gentleness, kemampuan untuk tidak bersikap kasar, yang tidak membangun tetapi bersikap tegas bila diperlukan. Bedakan tegas dengan kasar. Poda madok alus nalabok pau bunrimas alai hatana koras mabahen marsi jongjong ate-ate. Poda 15 ayat sada. Tidak murah emosian, dang murah-murah naik darah tinggi ade. Boy menghindari konflik, alai setok tong labok makatai. Labok tarida sian carana makatai. Alana di dok Paulus dosa itong malabok hatamuna songon na siniraan nasaboton muna. Alus na patut tuganuk jolma. Memberikan jawaban bukan dengan menyerang orang, tetapi memberikan jawaban adalah dengan mempertajam kecerdasan. Memberikan jawaban adalah dengan mempertajam ketangkasan
dohot menambah pengetahuan. Ido jolma na bisuk, ido jolma na pistar. Apatanna, boido hita berargumentasi, tetapi berikanlah dengan jawaban yang cerdas. Bukan dengan jawaban yang tidak mempunyai alasan. Bukan kata-kata yang tidak mempunyai dasar. Alai ikon mardasor do saluhutna. Marlabok niroha itu adalah kekuatan batin yang bisa membuat diri kita terkontrol. Adong hagogoon lah mangihoti diri asa unang mabahen marsi jongjong ati-ati. Marlabok niroha dang pitor jaloma baloson najat alo ni najat manang mendendam ate. Memang agak sulit do memang kehidupan di Jolmaun. Ngahiatong hujami dahon ate. Jolmaun noaeng, iya. Kalau tidak bisa menang, paling tidak remis ate. Ngayahu jam itahut tongi. Muludang boy sa kosong, paling tidak ikon sada-sada manang kosong-kosong. Muludang boy harus manak tu dia pe ikonukiton ate. Ninna namaol marlabok niroha katanya akaina do ate. Aku boto setabi akaina nami ate. Ala di dok namura ritingon akaina do. Jaladak kiai dok rupani amana ritingon ina na ritingon do ate. Naremengon. Jadi mulo siadong amana ulo patuneng-neng. Setabi itor di tabay do galarnion ate. Maaf ate. Ina do itorin na rupani. Ala juk patuneng-neng, maaf ati akay nang dah, nang na pola alay, manang nagabi kanya, tapi manang dadang, mekel mahamutong majalui juk, ate, unang muruk. Alana nak kaneng didok, dakse murah-murah muruk, ate. Jala bawa namar labok niroha, dan orang yang hidup di dalam hati yang lembut, kaum majolma na super biar. Jala tidak mudah takut, tidak gentar. Jala somal na memang namura berbiar itu namura riting-ritingon. Takut tidak dapat bagian ade. Termuruk-muruk. Takut tidak dihargai, marah-marah. Takut tidak diberikan tempat, marah-marah. Anggo jol mana super biar. Anggo jol mana super biar. Dia tidak akan marah-marah. Songoni maju, idot dong. Dia mudah menerima kenyataan, tetapi bukan berarti tunduk terhadap kenyataan tersebut, tetapi dia akan selalu berusaha dengan sebaik mungkin. Alanido, orang yang lebih mudah mengendalikan diri itu ternyata katanya terletak pada seorang laki-laki. Namurabui mangarajai dirina. Dang murah terlena, dang murah termakan isu ati. Muluina namurado termakan isu. Alanido buasa hudok songoni, holana dong di diskon, baik tor rame-rame dok kain natusi. Hape dang diboto, nong jului panak kok doarganio jumulu, dungi baru di baik diskon na, ho doarganai ati. Anggo ama do laos diskona hape tahu ido koni naneng mangototoi di torinon na do. Tidak mudah termakan ya promo idot dong. Jadi hitaupe unak pamurah-murahu termakan promo ate, termakan isu. Bereng mah muluawan non jago doh bainin na. Aisi pula harau na buya bajago pertibion. Holat Tuhan itu na buya bajago pertibion. Kita hanya sebagai alat. Di namar sarite pesongon ido. Labok niroha mabahir rumah tangga na harmonis. Unak saya pirih-pirion. Isarana mulo mengulah suami munak kolektor piri-pirion dang na pola gabe husetujui pangalahonyak ka suami na sosuman mulo mula mabuk monang mordong rupani unang ritingon di luar rima hoin na buawa mulo toho di luar rima na kan langsung musim babuan betong ko manol soli hita kan ido unang murah langsung musim manol imate hokuisin na hapidung mate boha musim tunggu mangedungi bana kan tunggu manol soli ido tong.
manang hatan yadei ba mulu mar happy dohot na barbazui sotung balatiot tubuh haminin narupani tak pola si songoni marlabo ni roha asaunang gabi parbada di tonga-tonga ning uluta jala adong napatuluhon marlabas ni roha kesabaran kemampuan untuk menerima penundaan kesabaran untuk menerima parukilon penderitaan pangujunan sopola say holosoan manang muruk-muruk jala itu noeng namasa di tonga-tonga ning ulut tahun. Saya yakin semua kita kena dampak daripada PPKM ini. Manang level opak, manang na level 3, manang na level ahai, manang level habis, semua kena dampak. Alai maulah bersabar. Di pahohom mak songok katani edeni Korea teh, saya pahohom marohaku, oh Tuhan dijolomi. Jala memang molo kesabaran non tarida doi molo olo antri. Kesabaran unang majului halak nauk perjulu ade. Molo dang muruk atik pe rupani perjaji kuling dongan na dak pola gabi tur gabi muruk-muruk. Manang naholan na terlebak dongan ba toy mak merlebas ni roha mak. Nah alani dora rikot do di tonga-tonga ning uluta. Songo pertani rupani na pay mahogotilon datung buhay paksaon niwa na eme iko gabi 2 bulan. Tonggoy ko pay maon na 3 bulan paling cepat ataupun 4 bulan. Tongdoy ko pay mahujagung iba 3 to 4 bulan dohot jabi dohot lanak kana asing. Tonggoy pay iko pay maon mamorpori manuk 3 minggu ade 3 minggu. Datung buhay paksaw gabi 2 minggu. Sotong gabi so hasea. Sotong gabi so suman rupani i. Jala ido ubahin naridok sada Petrus 5 ayat 7 atong pabenget hamu marohamuna aliak kadongan sahatro di haroroni Tuhani ay parhau maipe di paimaima do parbuin harga nasiat tanoi jala di habenget todo paima di zalo udan manugot nang bodari somal do didok bersabar molo majaga hubungan do baik ikon olo sabar dang gabi parbada godang do latihan na bersabar jaga temperamen jolo dipikir asami katai hata batak madok jolo ni dilat bibir asani dok hata pikir dulu baru bicara toktong mamereng hal positif di sudi namasa molo lelen pay mahojol manaro terlebat dak polai sudut pandang positif taringot tudongan na terlebat asa maluas yan kecelakaan mungkin dia hati-hati berjalan. Jangan terlalu tinggi pengharapan kita. Alana daksay sudi sikop na di tanoon. Napawat tom majalah na parpudi masih hehe di bagasan rohan na holongi saling membantu. Bearing with one another. Imalaho paniyakon parukilon manang hamaolon. Mulodang tarurupa dongan pinoma unang gabi binay buban na ate. Jika tidak mampu untuk membantu, minimal jangan tambahi lagi beban dia. Masih hehean boy marhite tenaga tiki hatana dinggan manang sibahen mabahed dana. Kuingot dohea mersuban di huta. Mungkin adong dodongan na hea mersuban manang dang. Alay laho mabahe subanot tu si majujung di bahon laho makuti ikon adong do makehei iba. Ima na makehei membantu untuk dang na imana mabuabubat tayi hita dotong mabuabubani. Alay diurupi iba na hita asabuy ta buabubani. Manang menuhuk eme ate molo marpanen laho mabuat tuhuta ikon nadong do makehei iba asabui binuan emeon nakpe iba do manaon naduk doko sahat rodi huta tetapi dia sudah membantu kita ketika memulai mabahet tua baran iba manang makuti eme naduk dok nakin sudi hita saya dong do akaparukilon alani ekonomi alani akana masa di tonga-tonga ni keluarga alani parkarizuat dohot parukilon namasa masih hehe di bagasan holong boy taula marhita na mangalehon semangat pujian alani ulau nadenggan muladong dongat tahi apalagi di bagasa tikion apa salahnya ketika kita katakan kita sapa dia ngabu adi hilalaho amang ngabu adi hilalaho inang ketika dia ala itu tudah mulikon na binoto do ade masih hehean saling membantu kesadaran bersama ala hidup bersama dan saling ketergantungan masih hehean ido mabahen hasadaun
mabahin ulaon na borat gabi niyang menghemat tenaga, mabahin hatop sayu ulaon, mabahin hatop sidung ulaon. Asabuy mardalan isarana, molo soppol dalan, manang molo mogok mobil ni dongan, ikom masih hehead do, datung gabi say holan kalaksob bayno nate, hapi na mogok doy mana di juluan. Dang buy kalakson laho mangodjor mobili, ikonadong do tindakan ate. Isarana molo mate lampu di jabuta, dang buy suara nagugo, dang buy ungut-ungut panguluhol lampui. Ay molo mate lampu kan ulu do dongan marungut-ungut, ay nabuado parpele nonin na. Habi so binoto, so na parpele mabain, habi na medebu do hau. Na matoppas do hau, habi gabi do doni kabili, gabi mate lampu di beberapa tempat. Alay se diungut-unguti mapelen. Asaboy mabahit tiur, buat lilin, buat korek galahi lilini, bagabe tiur majabui. Anggo hola ngutu-nguti do dang boy. Alanido, do muto penampilan dohot kepribadian makroh nasadaon, taparangehon naopati, bagian ni parbue ni todi, gabi dapot hasadau di tonga-tonga ni huria. Hasadau di huria ido sada daging, sada todi, sada pakirimos, sada pajuon. Sude do hita anak ni debata. Sada do status tak, ima anak panean. Alanido bahen na dido detai, namar haha anggi, hita on sude. Dang mardia ibar manang ICP, dangadong kelas utama, dangadong kelas sada, dangadong kelas 2, dangadong nama muka huria, dangadong na perpudi rotu huria, semua sama. Tetapi kita diberikan potensi masing-masing. Somal do salisipat dapot, doho pikiran ni namar haha maranggi. Alani aha penamasa di huria tong masada jalamia dihita parange toruk ni roha labok ni roha jalamal labas ni roha tapa tajakkon tahanguluhem ma tangyang ni Tuhan Yesus di Yohanes 10:7 ayat 20 rodi 20 toli didok alaidang holan nasida hutangyakon doho doakan naik porsea do bediau tinogu ni hata nasida asa sada nasida saluhut na songo ko ali amang di bagasan au jala au di bagasako songo ni manang nasida di bagasan hita asa porsea portibion homar suruau nung ngahulehon tu nasida hasangapon na nilehon mituau asa sada nasida songo kita nasada rohai au ma di bagasan nasida jala ho di bagasan au asa sundenggan hasadaun nasida igabe di boto portibion homar suruau jala holong roham di nasida songok kolong di roham diahu alani dihamunak kadongan taraduti hasadaun di tonga-tonga ni huria songon topik ni mingguta sadarion mangaraduti hasadaun ni toddi amen martang yang mahita mau lihat tema Tuhan di sobbahok kami tuarupanmu di bagasan manogoton di leok kodo pipartikia di hami marsaur di tonga-tonga ni huria marhiti-hiti sian hatami alani suaton hatam nauk kubigi hami asa huhanguluhok kami ali Tuhan di tonga-tonga ni huria di tonga-tonga ni rumah tangga nang di tonga-tonga ni pernguluan nami siganu pari dang tarulah kami ali Tuhan hatami muloholan mangasahon gugu dohot pikiran nami toddim nabadiaido natuk mangurupi hami marguguyhok kami lahu mangulahut sa pasahat kami nang saluhut akka perdalanan ning ulu nami dia kalas ni roha, dia ka arsak ni roha, hotok tong, hu patujulo hami ali Tuhan. Manang nadia pe ragam, manang rumang nilas ni roha nami, o matok tong namar sangap. Manang nadia pe rumang ni arsak dohok ni roha nami, o matok tong nahu pangasaho kami di saluhut na. Ato ngali Tuhan, saha di homa daging dohot to di nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Huhut ma tapasahat peliatta maredde mahida. Marhamarang Dione
lam hot jalatoku siko mahasadaon di Yesus imurjo rap saudurani ay sana Panginoon, ay sana amay, sana mahita Kristo. Tadangi akoma peliat taon martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banu agijang, odo hararuan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat nami masiyan na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa ho para siya kami pilihanon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim, asalam mutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hame madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sa dohot gogokin di salut hartaku upasahat Tuhan naso ucap Alia manami na di Banu Agijang, saya binarbadia maguarmu, saya ro maharajaonmu, saya saut malomoni roham di Banu atau ngausongon na di Banu Agijang. Lehon matuhami sadarion hanguluat ciapari. Saya sama dosa nami, songo panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami itu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. Amen. Dihamunaka amanami nanami ruas ni huriata saluhutna namad dohoti parminggu di bagasa tikion jalo hamuma tabi siak kami parhaladu ni huriata nama kobasi parmingguan on
Anggiat didongan itu hatta hita saluhutna di bagasan pardalanan ningoluta di badawa kaparsahiton jala toktong mahita di bagasan hahi pason oras marihita.